Chairde is mis Liam Uí Mhaonlaí agus tá seo is studio Cuan sa Spidéal a bhíonn sa féchait amach Chuan na Gaillimhe. Trohanis agus sealacha a bhín ar domhta. Is studio Cuan fáilte roimh go Cuan an Cheoil. Nasra je jo
Shenana Joey Duana Choles Cagus Verlish and Sayert Nan Vinisher Oh Chorde, tá fáilte rómh go Cuan an Ceol. Aitimach an taile nach Kente Máire Ní Choilm an seo I Mhaonta as gcuideachta Sé, gcuideachta agus ó rúchas agus óránaí íomhánádóra agus binn agus mór an ónáir dom a bheith in éon seomra leat aniu. Seo, a gasfá órán eile dúin. Kente, Ceol ma nGall go balla cliadú. Agus seo waran, tá coppla legan don waran seo, a seo legan a bhíag Annie Onyémon, na aine bani Lui, agus dúl mhóragam an sa gúha bhíag bhí gúh mór ard agus réim se fiantaí. So seo... Cad a basti? As dóir. As dóir. Sé, agus bhuaigh si... An focail céile le gcuideachta. Sé, cos le clán as dóir. So seasan an dísin don balla farin dóir a ní dóir. Ok, take Is tan rí go dtíra hís ó góir. Ma tatasta hasú a mór góir, is tú gorg sís a rí, tá sin idir gcuideachta agus na rása. An gcuideachta agus na agus dóir sean aine mar isce. Sinna cos le dóirchú má dúisce. Agus sinna net a danig a tainnim gcuideachta as. Ok. An grí sin nó an tuisce sin. Cíala sin idir gcuideachta agus na rása. Agus Annie Onyémon is dóir. Bhuaigh sin bonóra níideag seasca. Agus bhuaigh si corn hólach don na dehas a bhíon rubis an níideag san naí. Cos le corní riada sa le aniuan. So bhí si in na Cheoil. Yeah. So seo legan sice da nGall go balla cliadú. nGall go balla cliadú san chead le den teachtain. Harle dus en spervan adag mas besti agus tagnu Siar da giafri si frich lori astus gerani de gabala oske jema Nahan féidir go maran. Tí go deolaad. Ó tá sí trélag í bheabhras na leaban. Agus tá sí le trí raya lára gléis don na chreachta. Tas móidir móchrísa sa scialar go héigé. As féis drúir dans na
na ceoil na sléibte na bíomhart sa buarú ma hen si faoi hallú Ioid tú bannog agus breile tú iesil agus talú Ioid tú areged yn do fogi agus orbuil esgabú Ioid tú mare Mar Ceile dá leaban a bhaid Johnny as bheasa na hiar bheith má bhalú Tá morín lag ó garam sní Matareged yn do fogi agus orbuil esgabú Gowes te dorregele de jenen da leabui Lebrina Mar lor go Cuan lam Scéile me bos glad ní ferni de jene Ta den huaia gus na grenaram Den guia gus na galui Mochragus mollen ger Vi Cuan agam nen lat Antu une na tu anya Na tu anspervan na raimori Na tun kali Ceoil lam dus Ní me ones, ní me onye Sní me ans pervan nach rhaid a chrí As men calin barus peruel A Ceoil lat dus da hiel. Tá man seo tá féchant ort agus tú casa is na súile dúnta agus go thomáin tá de omláin éisteach san órán agus tú casa Tá sé go hálinn. Tin tú éalaíonn tú feigeann tú síl seo agus tin tú Duine Eman tú ar choras Caidim scéal an nuaráin, tá tú tí san nuaráin, tá tú gint sin tú an maithe a chraí agus agus imíon gach duine leat Ní hálíonn sin na gcónaí brehan se an saú agus bhfuil tú ar chuaineas agus Gandát. Ach nuair tá ciúnas sin an. Sléir go mar chuaineas leat an seánar a tá mebal a mart go dtíon dón sin agus Tá se galanta tá ní sfeir na deoch na drogarbí. Tá gnéas fiú an níos fear deirtu bíle sagam. sé dechar rá. Ná bí so tá stó tá neart óráin agad agus conas mar hála sé gur a tú casa. Well, déirtar lam go mé ceás més na clúidení na fógraí go léir telefís go mén se ceol agus a dása leis na fógraí le go léir. Agus an sin mín tá deara garam nar bhí mar scáil honna le bhain big in í dóir. Bhí Nelly an John Hamy
Nelly Vicky Lavridge, Shani Moher, on agus Dumrick is Marina. Cuan Vicky Lavridge, tagging ta Ceolbor. Agus vi me hen agus Dumrick in ein rang. Agus Harlasha gro awami yogum der vi men rang a tree. Agus woonchi gleor waran dunya der balaji merla. Agus no waran gaelic. Agus in sin bín flá na condai scolgar a buge in ní gartas a seart. Agus tá me se ceol ó hin agus a glacu páirte go mórta sí agus sin mar a hasí mé. Agus conas mar a bhrach sé aber hit stríocht éigen sort beidir agus tú a gomaíocht a bheith nó. When you ro dúl riamh gom san nóíart an sin chuir tú ceist bhil catíir lean tú art cho fada sin man ro dúlan so chuis gur dúla éigen go man. Cruidjum na bhain warani is seanós in narid sin deisina níl in narid sin ardain on sílam do warani is seanós cosir sin rud a tamise duna leat sanniu. Ní sa deis mar seo ha bheith ag canú le ceoltarí agus tá se galanta agus ba bhrelam níos móda dhéanú. A beidir gona lochtar am héin ar larach me héin. Mar tá sin tá éonra ceoltar is seanós. Tá. Agus tá se go deas é rint agus tugann se go dí level eile tú. Tugann se dufneart eile dá sílam. Duine, Bhí muid a caiintear sin agus a caiintear vinnes freisin aber tá vinnes i do rá agus nuair thosaíonn tú ceol láinseálann tú héin díreach isteach san órán gan dua agus tá sé just inspráideach a bheith timpeall ar sin. Aber leum pís a beg maiall ar an tórán sin tá casta agad. So, nuair hasma a Cheol, Janish Lilistú gur cheartú an leor the burning of Bridget Cleary a leo, gro scial an nuarain sa leor sin, agus si Angel the Burka a scríú a leor sin, agus sfíor scial é. So an san nuaran héin is córa tá anad idir agus a bhain chéile, agus ar a bhela go bála clia casan se le na bhain chéile. Tá sé sin na ceappa go le bhain chéile sa leabui agus í tin sa bhála, a ní a bhain chéile tá ar Harbí a dhearlis na changeling. Thóg siad asaí, an tlua sí ná. Agus nuair tá se ar a bhela go bála clia casan se le na bhain chéile. An sa versa dúrna tá se curcist an tú úna na tú aine na tú an spéir bhana chraim a chrí, so dúir sí leis ní mé únas, ní mé ainis, ní mé spéir bhana chraid a chrí, as mé chalín barúil spéirú le hiúil éire leat a dús a tíl. So tá sí tuairt le fistá gur ise a bhain chéile. Agus an sa leor, dóú an bhain wart the burning of Bridget Cleary, mar híal an fear chéile agus an muintir. Gur fad gur dhearla sé bhíon si sé churú a brísan é mar gur bhála sé an bhainhhart. Tá se daratha go maiid mar scíal. sé daratha. Ní éon dót. A cháirde fáilte rá bheith cún an Cheol, tá men seo le Máire Ní Choilm agus tá muid a caint ar a síl agus ar an Ceol agus í siúd a chuig a bhaimarthe. Se an seanna bhain bhocht. In chiadúar a chuala man tuaran seán tean bhain bhhart. Sí soratha ní bhanahan a bhí a chanú. A go mórtas, a go narachtas, agus hílma goró, tá andúlag me stíl choratha í bhanahan ar scarabí. Tá sé tá stílín tá nédraí. Agus háitina tuaran se go mórlam. Iana méid amor dom machana bhain bhhart. Iana méid amor dom bhain bhhart. Iana méid amor di is gan na haime bohadi. A barlam bohfuil aga dir a tana bhain bhhart. Bhfuil sin ar bhaca sin machana bhain bhhart. Bhfuil sin ar bhaca sin machana bhain bhhart. Hannig méidir a war a gohí, sí contas a go dearigid. Is bóhfuil as na cealabáin tealagas a gáis. Céad a ríchi gabíneart a chana bhain bhhart. Céad a ríchi gabíneart a chan bhain bhhart. Céad a ríchi gabíneart
galad a chabagad. Ogad ogin rion chala wem na tana van na wart. Is drugan tu so wala na gom na chana van na wart. Is drugan tu so wala na gom na han van wart. Is drugan tu so wala na gom staram lasak na menya gom. Nar yasa tarjin malarayan in chana van na wart. Is drugan tu so wada gom na chana van na wart. Is drugan tu so wada gom na han van wart. Is drugan tu so wada gom staya khashan arjagom. Nar yas na majira wayan in chana van na wart. Is drugan tu so ludi yagmahana van na wart. Is drugan tu so ludi yagmahan van wart. Is drugan tu so ludi yagmaslan magorn da huyagom. Nar yasa tishke solayen in chana van na wart. Is drugan tu so hjarta gomahana van na wart. Is drugan tu so hjarta gomahan van wart. Is drugan tu so hjarta gom. Is kriya erta halagom. Nar yasa kapel rasa yenun chana van na wart. Tá crack weiss nuair an sin. Tá, yeah. Is bread a róna mac I bhí an tuair an sin. Éon am a bhain is tihí gróna sa radio. Ceol a teanvan rí, ceol a teanvan. An slí go gasan tú é leis an phrásaíoch sin, tá sé go deas. Fadar asfal awakató mágra nGall. Nis ochona Chanig me bole a gesu marda Nis ochona Ceol far sin chorana páise nis ochona an nachnainin tú dawakinya waidin nis ochona an sinna makina liu noch da waide agus ochona an sinna makina ruguin sa stabala nis ochona an sinna makina dúm per me trí ráthe nis ochona nó an sin da bhélín is da hrónín geartha nis ochona buair
sochono. Máire muid netosa agus bóile muid dá bháirín. Ní sochono. Cuireadh tarní moile trínachas is tríne lava. Ní sochono. Cuireadh áitiile trína bharálach ínáling. Is mis Liam Uí Mhaonlaí tá sé bhgéisiocht le Cuan an Cheoil. A ógánig óg. Gani oig ta siúl an rodlam. Bajas da lastin stalla bwili. Fluet is organisch in jam kjoldit. Good broncha golero tri. En snaboy radi ven late goni. Tadora moj du nam me aklem. Stawin chapwas smeshin chagonar. Lefuel do foige shaven slanrist. Es kalinyok ma muire nesa. Ekal gokraches shlujor. Talan huager wak molawa. Eskanin jorin bohen on a verendo. Namar viana tarni agruanyan. Snarur tulamsa ayala naruaya. Nawi yaswanyes murabadani. Skaja kahagam let holuder.
asgulí. Snarúir túlam sa goróda fartlam. Scaramon dol ar y byd o Iannalí. Sgonier ar isht dar y fiwche na lawgen. Shemorran ar charlishe na ieri. Is leferin yal tu enyedo mogun eglister ganoi mohat eglister ganas mera es kost eglister galrom sarot o yal tu kurjachar alarna do yedo aro enche da moganes mor temohas skruta wajan luster esniwa turnya kan ruhanya broik anish nartatu amohrekval snawel lagom spray namaran win Masi shan skarwench gowen marelat es joltiam specia karnen ararisht mori goliontar manim go joe Gogorar mohonar satalushis agriagoni arina goya mofaki wara ahogajiam Ora hime mago mohamara go Cuan namat lahirin lei annual go veken jakrin na parta Cheoil har sala la kojuje o teshe go kencha gala magal saji kena rahurishkiya kachai sart avaret ni khasi slaruaria tashe smekol filen Máire Ní Choilm an sin agus a ógánaí óg a chasaice. A chuirde tá sibh i ggéisteach le radio na Gaeltachta
agus tá méid a gcuan an Cheoil agus tá mé go lúdar even Ceolmhar Máire Ní Choilm. A Máire, a mí anna bhrú buint le bheith gomíocht. Anna bhrú ar fad. Bú tú chur ní riada Bhil leis an gceann sin, Bhil leis an nuair an sin ógan í áig agus ba sin cineal da cean na brugladí na haislingaí a bhí agad. míar mo choí a bhí agam ní má gcónaí géirí corní riada a bhaint agus dúir cara mailam an níhir a bhré bhí me héin agus Diane ní Chanain a mé tá mála Diane agus Brian Donny Minnie bhí me ar sí háartú tí go tí mu se go tahhaart a sin duid. Tá sig daoine tú mar bhraní nuis Tá tú go bheith mai is goma ceacu Céimol, ceacu bhainnis tú corní riada na maní agus dúir mar léthe tá roiint a buint leis an anar sin go mó ainimsa a más na naim ha go léir tar hórn í réad a maid líochra Ceol le go léir agus ar gáinteart bhí sin ní tá táhairta tú sin bhainte má agus ha deach go méid roiid fel nar thug Martin Tom héanaine má aine an lí sin bhí se dríochtú Tá bíon. agus ahanama écha mar buinn na deras an go fáil. Mar bhí sé có táhairta sin tú. Se agus aber conas a ratú an chéad bouta gur chana sin tóra an sin. Ratú sásta an tain gur. An hí sin? Bhí me díhil deanta gom. Ceol mé go maithaigh sa hocalam. Right. Mí na móthain choir go món. Bhí coppla rudbag bete a déta bhí ní sféra. Ach bhí tú sásta. Bhí me sásta. Bhí me díhil deanta gom. Bhí sem gróhar an mai máil ceolta gom agus coppla casú jazz. Har Brian Donny Minnie coppla casú jazz an uair an tú. Agus bhí sem go go darnheit an ard na mátarí na móte de súlais cin sin nóta de fronáir má súla sin. Mar tan tuair an fátas tá géí go mhaigsleart an le ard. Well chud den nósa sé sin nach an scéala chur trasna. Ní tú géirí an nómar ceárán na herad mar mé tú th fáil le rud cíine a caiann tú sinné siúcre. So bí an brú brú héin is sé ní duna béla chu brúar am mé ní ó riamh ní am bhhairs me riamh chu brúarm ní duna bí brúar am a riamh a mé héin. Ba sin mar a téim go go déanam sinna sortainine tanam. Agus bhfuil léon 6 clasanna agat chun deile leis an rúnú chunas mar a gahan tú lá a dén tú siúlú. Well brogréilm hála siúil go dháid a mí lunasan sin hála se ggóil an drumacruiste harm le bulging discs so begin tú tar an siar ar an siúil. But grána go leor tá tásaí a gálig neuromuscular therapist City West actually guard an éitir chaanme ó gan í áig don háran an dhí sin. Agus tá sin a réilm go bhfuil bé mar an analú agus live in the present. It's a gift, it's a present. That's why they call the present tense. Live in the present. So cai me se múnú dú héin sinna dhéanú. So le trifle seart ní nuas tá just a díú ar an analú. Sna tá mé faoi rodí cineal díú sin agus cineal just solta bhaint is an nóid seo han éite bheith gcónaí tá mé gcónaí buicin seo. Tá mé gcónaí gur chun céine agus Cím an nod sin ríis is ríis eile agus aber nuair a bhíonn tú a Ceol bíonn tú san bomite. Bíon, a ní ró mé Ceol a fadan is fad ó Cheol mé so tá se galanta Tá gom fao dear aniu agus fiú réir bhí mar chuinis. Bhí mar chuinis a réir bhí mar chuinis aniu té nó bhí mar buir a faoid na mar lár agus ní léon cineal smáachta mar sin so begin tú just so mar sé agus cai mé scíle leis. A chuirde fáilte rá bheith cún an Cheol tá men seo le Máire Ní Choilm agus tá muid a caint ar a síl agus iad siúd a chuig go bhaimarthe. Dúir tú ná bíon éon tionlach an agus ní bhíon ní bhíon tionlach an a bíogam. Agus braham sé héin aber tá mis an seo agus tá an piano agamas tá uirla séile agam agus ach braham gur bhearlam le mo chlós tú scríle le tain mar go bhfuil tá tú gcónaí casa sa slí sin bin mar chas tú gcónaí. Ba bhhailm go níos mó taí agam a bheith
i Ceol le daoine. le daoine agus bhaite go deas. Bhaine sin brú, ní bh an brú céar an airm an sin. Ní bheith lí. Mar is rud éonar ar fád tan ar taime sé Ceol, éitrirbí tá sé go léir. Tá mis an seáinniu, tá mé lása, gus me tá muíine go an duine ggóil tú leis, bain sinna brúdaid, níl tú cén tú muíine daile. Agus an sin bí tú níos mór de thuainis. Agus is tócha nuair tá duine díireach ag fiúin ag géisteach leat. Sais tá gael idir an éisteúir agus an tóránaí nachfuil. Agus an sin tá na scéalta a ráhain leis na hóráin. Tá sé sin cótáhharta. Tá sé chótáach nachfuil. Ach mar sin héin tá an téig a chluisian órán agus níl beidir nachfuil an réilge eice nó aige. Agus go mothíonn siad rud a kins. Gus ceapan go sin anna himúil. Tá. Se mar smúin tú bím sa gobar an lean ceile mar ampla múnú géalaige. Agus chuid waid an na daoine a hagan ag na ranganí ingi dóir go lein ná an leanham ceile. Catír háiste fóm géalaige, chuil am bhharan. Chuil am bhharan géalaige ag seit mé réile se teangaí. Agus tá sin cloiste go mar ríist agus ríist agus ríist eile. An cuaachta tá bont leis lenar golters leis na chuiráin agus na scéalt agus tan tá dearag ar an gomid a muosan. Gus an chuid learna ar síl. Gomlan. Créidim sé héin go dagan na argaid ar deanga go dagan sé ó nar dímpelacht, aber an duine go dhéanamar dinamid glóir atá mar freigra ar an tímpelacht atá oring, atá tímpelaring agus sin níl an nachtórim. Ach créidim mé. Well, ma smúin trú na ceantra gailtart ar fád agus na choránaithe, na scéalaithe hagan ó na ceantaí sin bhfuil cinnte goró tintar ag timpplaach áhrú. Well, agus go dagan ar methe ón timplacht ar chuirbe. Ní féidirlín muid a scarú ón timplacht. So nuair bhí an grá ag éist, nuair bhí an gan agat ar de timplacht, tá cuacht íhainn sin. Agus más féidir chuir trasna le Ceol, níos fearr fós. Tá leagan ar lethe go do ró sin dómh. Seo leagan a ríiste dóla ó bhráin daní mini, dís be daoine ráid, bhhar na buíí gan bhráin daní mini. Agus dólam se sin leagan Nelly Ní Choilm, antín Mhaire agus Trína. Bhí annach chainte goin faoi Nelly, Dólam siad fuair an nuid sin bhrain agus sabris bhuithe. So leagan galanta. Bhí óráin, sais eisling atá ró sin dómh nach nó bhí óráin a bhí a cumach I dros go múslítí na líine le bheith ar a fún tíratá agus na féidireachtaí le go bheith faoi a bheith sír. Sin sin mé. Tá fachlín tá. Go heiríonn ar smúin túr an dón aniu agus an trid agus na cogaí tar siúil. Tá fachlín tá leidir sa bharsa dearanna. Bé an airne na tuilte tréine agus répar cric. Bé an airige na tonaí dearga agus dóirt ar full. Nar is múine túr híal le aniu agus an rud a tar siúil. Tá sé. Saroche na biu bronart faride tena braire chartar sale sia de trial haramer yoi tu pardon non fois pas son leranier snis paraler fin spagna morashina do Saroche vin over
Cheoil dó. Tar y trial chona mori mas Bei ma chonar shat o gal Scurby the fox jedoni awasi main O sarosha da malamus narvivendit Stasa hialaganya dolyan bon Cheol Esen alabwen da gasi shed enye no enyo Shkial kinjar ragabella mushjaren kanago Snahera hechi khanini na kotaket Skaneki mwin hilda na bular da krak Kananen yenijek vi fwina kokraglish Na shuda ferin legor vregni memorashim yado O varitua mavradis nibafar jadet Skoel manam stienjanort sanenye no enyo Orudek tua laganwan mei engreikas agro Na falaram kas menyanor taroshin yadom Stareltans nasperi ermalajoi Sarole jenglaneni snive gojo Kina harnya gadagas lemlei kegar warasro Smorga grenya walit leva tamoroshin yado Spey anarnyan tel chechrenagas rebar na krek Spey amnargan hatani jarga agus dor charafa
slevar faderan snamon kärkri laiganya selennegi moroshinyado. Bhíon bumaite ar a glár againn agus tugamid tob chumadóireacht ar áitina in inmuid sais íireacht rud a cinnte chruthú as tada. So binn sais sampladóir, just gur tá órán in is agat ó Alba ar bhhailid. Níon ná gig. Agus thuaila mar seo ar lugas go CD Ann Martin agus Ingrid Henderson. Agus just tíma go raibh an fun go deas. Yeah.
agus sinna tí gur froc man cin sin agus í me go muite go deas ceannas alban Cheol fásta. Tá dúile go magónaí I Ceol na Halban mar go bhfuil na cosúlachtaí choláidir an ach an sin na difríochtaí ítach freisin. Rio, ania na gig, Rio, Rio, Hamuir shan spray, Rio, Nagawaga na fia, Rio, Rio, Shoshiara Rio Rio Nantigin Sabia Rio Smeskapa Antor Rio Rio Centro Mission Bafodi, Centro Mission Savannah Tiger Vacolte, or I go in the Hogdog and she go below. Yes, Rana Saxi to winner, let's all let's go back in Bafodi. Centro Mission Centro Mission Bafodi, Centro Mission Savannah Tiger Vacolte, or I go Gale. Orahengo gale lebodi, orahengo gale gos you can you while so modlish. Centroyana mission centroyana mission babadi, centroyana mission savannah tarik vekalte. Komblish the hosa komblish the hosa bavodi, komblish the hosa komblish the hosa tafrawi. Centroyana mission centroyana mission bavodi, centroyana mission savannah tarik vekalte. Centroyana mission centroyana mission bavodi, centroyana mission savannah tarik vekalte. Ceann íon dorcha eile? Nar a smúin tú ggóil me ag múna sin is de bonscáiltá, agus nar a smúin tú ar na faclia? Garú go maiid?
na chaite tá sé chó spríúil mar físa ceol. Tá. Ja, bhrealam scéal an thóráin si tá scéal a gáin leis ní léon dát faoi. Tá cara agam a bhí ina bhharnéalach bhí sé bhí sé ina air siúlach scéalach agus bhí aithne go maithir chomás chur maithir aithne gomsa agus Donal a bennim Donal Macatíig agus bhí aithne go tainar. Bhí aniu aige mar bhónal Danny. Seo ma pantuígan le chéalan ar thugad se go balla clia. Agus Ceol se mag lugas godu ag scal Ceol an Iari an 2011 sin mar a formáithne ar a dúspóide. Agus muid a scríomh i chéile agus nar a bhíon híos ag scal Ceol an Iari ra han síos go minic. Chasan leis sin agus rahanir cuairte gas rahanir na siúládí leis. Far úsal. Far úsal agus bhí an seanna bheas aige ar an vocal agus ar an litir nach rá. Thahann sé leis a bheith chur litricha ag go daine. Agus an scríbneart eil tan písa scríb se má an óráid a thug se naoí gur cheol se má lugasca. Scríb se má th feppar galanta dú agus tá seo go mhuasar ar bhála sa bhála agus tá mé tá bráú lei sin. Pannénatí a troch ar anam agus an inspráid a dag sé ag a winter na háite agus winter na héireann na goitina gahéanna a bhúil leis bhí. Más bíanta. Tu gnéanaid líntar dúne cruiscín a gomhnúr Danny. Yes, okay. Cruiscín a líú a Danny. Bíoh sé láin. Bhí te le. Wagalí a malam se go siari se bó go grína galín ar a grí a ranne daoine nar is bhaide mar na scafarí se cranne a háda naoine a cuiúhar na strabagaí sa cogarné go sídóin is líntar dúne grúis céin is bíú teala is jagatí a leanna le a chalaní na díalse brín da chuúna breach ar is móan war grístaí óla muid is ceola muid is bé má teal go siamsa ó bé muid súga manam na agus blóidear warún díal seo is líntar dúne cruis céin is bíú teala a bonna bhíha chajarta teart nó bhálónína a gealgarí sa prillarát sig fehulen ar mianel Svajarú heu go scafarar iram scíchan len na hínvan sí svahí bhfuil na siad é partiart go gríha is líntar dúne cruis cín is bíú teala Ihe lon wuchinigen wesser lakacha a puiber shinim dun shin go even sasta slebor nart na manje heu gastrogan len ragal she's ma wali rani no go grinio to the tarnya is linter dun ya cruish kin is bil chala na leishe na móra dárain síl seo Neal grianna tauri taniwan neal galan sanaya Neal gona nela closhtanan neal fijulan neal puiban Neal anna blair fan falu agus frishin shen marisa Is linter dunya cruish genius bihu chalan Wagalí sa chalani tan na sharvagan bura O janig hiwar nihil dain yal lona shal war gwarda
All the gigas, call the giga, go on your mouth, glory. And shin togina kelimagus, janigi maharua. Gus bashtigi lapetalche, maharpagus magonar. Is linter dunya kruishkinyas biocha. Is buach ein in og me ta Cheoil mo fosta is ni very wide bo me more why me mo bien a is a store generate is be roms Fwian derig nolach oirin romelia.
tseachtain Is mis Liam Uí Mhaonlaí tá sé bhgéisiocht le Cuan an Cheoil, Máire Ní Choilm an sin I casa brídeog ní bháile. Is fada ó bháile? Sfad ó bháile. Cad é bhfuil scéal a ghabhain leis? Well, luai ma ani an éman níos luithe, as dór aine banni luí, Se. agus dólam lilis a tuaran seo uige, Aha. agus tá sé ag lilis a glúgus go blach ga géag ga jig. Tá legan acu darí camai an huskra. Dólam ani an éman na aine banni luí a chud áran ó córsa baldáris lihe, a síle vici táine bhíari. Agus na net rólam sin tuaran mar hamplan waid an wara. Okay. So, tá seans mai go bhfuir sin cin seo uige camai. Sfada wala atanyan da yual da gua bui da ji bui hada lone dramur viu blas na mala gahel Fuar mahaferi nyomo ye chark agus pogs ani Wel bio enyere niles ochet ma vron fariar Tamarelat nogenyanta Ceol Scowa sin fair glas agus anyadog Friedler Marie Huel is glosha gamor nana chushgran Scialcan jagaginyan ganas denu taglanin dugal Fara veran dia de vekrenyer anena rockaway Reta vetens tu Marlau Nam Uí Kali Nyoga Borab Nis Posabui Conallach Jarten Yari Monali Shashra Royum Talu Gasgranin Cheoil Babui
Jean. Ferm corlia dovre voga danglach jad am lei. Gan ve goles na fare voga na trajvala skel. Ha vinchet lova morgorja hitesh gan rein. Rina gloya tor kolya molla saram hen. A chuirde tá sibh i ggéisteach le radio na Gaeltachta agus tá sibh i ggéisteach liomsa Liam Uí Mhaonlaí agus tá muid a Cuan an Cheoil agus muid a fechann amach ar chuan na Gaillimhe ar cheann bórne agus tá mé ggóilúdar Íomhann Ceolmhar Máire Ní Choilm. Bhfuil ó an eile agat? Nancy Wen Gibrally. Seo war an dóid chari agus dóla me seo ó Lilis ó Líre. Bhí se mar íchantear ag bhí me se gubar chuirsa go lening I dóir agus hanig Lilis iste an hí seo mar íchantear agus sin rud a rinn sé an hí sin leis na go daoine fáiste bhíon bún se an túran seo dífa. Sa hála se grom me se sa locht fechanna agus ma hafadan, ma hip hafadan beglom agus sin é bhíle sa seartú hín sin agus dóla me héine agus Rohanna go tar Lilis river sin? Bbliach ba ma hoide bhíon agus ma cíneal cúhala timpplair agus decinnig ag ácadí a bhí mé rá ateal a gáil suas agus lóirlis agus an sin hálas a grunbhairt gon hiar ag se joéniu agus bhí sin gur Ceordlan le bhéige sin agus Ceordlan le bhégamsa. Bar hacramid gnéanmid a Ceordlan le chéile agus tamidín tá mór le chéile hain. Gandá. Just formid a ré. Ní me se cúhala níos mó hartar. Agus Brisú sin. Brisú an chúil. A bhfuil daoine an gur bhrá leat simin león ó casa. Dunne an na huaránithe is teisiom agus níram híthe tar se a ggéistelí na Máire Ní Choilm an tá cuacht fianta ina gu. Tá nach bhfuil. Agus bhí gigi géin agus ag trína sin ar na mollih ag scoil jehrí lídóir agus hánig siad le chéile tá sé tom mású na se thuúla man bhirte go le chéile mar sin. Agus bhí siad as power, bhí an gig speisialta. Bhí mar neu. So tá an dúla go deogam a go Cheoil Mhaire agus trína. Cara maid am haid Diane I Hannain, tá sí speisialta. Lilis agus Brian mar an theisagad. Bríd ní bhfuil chiaraint, dúil bhharrta go mana chuid Ceoil. Tá na rit sin. Na churánaí is an os go léir víns na comórtais, Dumric, tú des man níos le Dumric. Tá na rit sin acuáin. Na deocla miad a ligi lua na daoine bhfuil fíor bheas geradín bhráthna, huránaí a cháraí, ní tá speisialta. Seo, ordaigh. Nancy Wen Gibrally. So, cin dáid cháraí. Is breil am na huarain agus na daoine is táraí a an rád a bont le táraí. Hui me se leis is na tre a bhaint pád a brodearí Cé Harlí arm sa in sa tre a Nancy Wen Gibrally Im bhím bo a yara rod na manar le malúí Cachíniu sís le na cúlbuí seán agus focail cainte loir lé. Is the sin Nancy a thug ma fancy mar bhí tú bhfuil cansa cór. Níor bhuiide lama tam go méins tú a caint Smuil le teanta harad a níar. Im bhí
síos le na cúlbaí seach, agus focail cante lóir léim. Tá cean buíar ar an áighrí, snar ias a dealrúla sé réin, a brala bain mar an nGall ar sná, ceanna iala was bar a mer. Im bím bob a iararod, na manar a Cheoil Mhaonlaí, Cadíniu síos le na cúlbaí seach, agus focail cante lóir lé. Tá méid sin airí mar a bhí méné, hannehan méid díneach gom héin, a licin marún léinear faoin ré, agus bhátí gcónaí agam héin. Im bím bob a iararod, na manar a Cheoil Mhaonlaí, Cadíniu síos le na cúlbaí seach, agus focail cante lóir lé. Tá sé bheith géisteacht a chuirde le Cuan an Cheoil an seo i Studio Cuan sa Spidéal, agus tá mé ag géisteacht le amhráin agus scéalta i ggóluadar uasal Máire Ní Choilm. Gur magad a bhór a sochta bhein so agus sé go hála na hóra na chlós. Gur míle maigad. na tarachan en I war. Eg díle sa cenach mar a nenach moghine rom. Uail tartar a melach megas hime shi se golis le Cuan I lever shadol me shalwach nam rom. Yuani leverer vestilat me vetin. Obroles movelemos bestelum dovegil. Beotigos multiveshgiler holohin yagas kada veneris kodarach shilev khannehin. Nach mission through away the vescaro into water. Shark agus grama chilev Planan elineve detig mo fosene Berskelo am chike da durin te kog da bel Ga durin de tele da dorach shin bolacht le
mé. Ó chúla mise gur chuir sé le bólacht mé. Nuair nach chomhail agam sa muoinú mór an spré. Bí a chará agus be mise mo chóirléin. Sin bhfuil a ghain den tseachtain seo I radio na Gaeltachta Studio Cuan an Cheoil a cháirte gamuid buchas le Máire Choilm ar Ceol thu a Máire tí leat agus gur maith agat. Filig an tam chéan an tseachtain se chuin chuig Cuan an Cheoil.